Praise God. Tumsifu Yesu Kristo. Chisweetheart mbuya more? Eh, a- abwo nkomanya gokora. Abagaka baito nainwe mbuya more? Mbuya ah, narorire abagaka mbuya bare. Ebuku egoteba omogaka onyorire omong'ina onyorire ki? Irorere tobwati ebuku onyorire ki? Bono obwenerete korenda amang'ana ayio, tari bo? Eh, Abanchari baminto, rero tore nebahati, tobwate our own CS, Machogu, Education. Igo momanye ng'a esukuru yaito ya Igonga ebesa ero ngototigera are. Natatiga, natatiga ekiagera tamanyete nanyore esukuru, iga agotoma omweshimiwa Onchoke agende ofisi aorie echeki eyio ya milioni tano, Abana baito abamura babe sambamba. Naende ekero twatomete intwe abanasiasa, ekero twarorire abarai abanene buna Omoesias Chelugui, ntori gocha kobanyora rinde. Bono nari togokwana iga iga ekiagera omanyete togopromise egento ase abanto aba bonsi titoru. Bono iga ekero tokonyorera opportunity Father twasaba buna togokonya ekanisa tiga tokonye na abananchi. Gose naki chisitari. Mpaka tobasabere ekiagera mogoteba ntokwana nki rende mwatorangereria gocha iga iga. Totebe ekeene kia Yeso nki rende twacha gokora? Etwacha to represent, we represent our people, the challenges they have, we represent them. Like now tunaweza sema What is ailing our country ni kukosa maji, ona maji iko devolved further. Lakini county ile pesa inapata hawatupei maji na ni pesa mingi. Our schools they don't have electricity. Bado hapa Kisii kuna watoto wao wanaenda mtoni kuchota maji. Sasa father, hizi ndio vitu tunaongea, waziri asikie, to make sure all public schools have water, have good roads And they have electricity. Iga iga noo togosabera gokora abanto baminto abanchari. Igo motagete amagenderero gose ebirero? Onde ogocha korera mokani motebi ntotageti omonto okorera. Yaani nonya naye omong'ina onyore omogaka gakorera togotamogenda seino? Abagaka baito nonya ebibi barwarete ebakorema. Akoremereria oremereria oremereria, lakini gokonyora omogaka gagokunwa ekenyabororo are naki baby I can't wake up, I can't wake up. Gakonyora ekwerende eriso gose ogoto I'm not feeling well, I'm going to die. Oyio tari monto oragokonye, lakini oria okoremereria oteba ah ekenyabororo eke nkoigunda buya. Oagokoremi kwenda kwamokoronya erongo oria oyio osoke okore ki? Ogende egasi. Igo Kisii County kane ebirero tochore amagendo. Igo igo ngaga iga nkobeka nde eborehole, Suneka nkobeka nde eborehole. Akabesa akabesa karia kane agasini nimbwate, omwaka otaraera ngocha nde kobeka eborehole. Tiga ntigere iga igo okoba ye chinsa.